أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Arkani, onorar muúntu duiyan ekkán hotá loire házir óiyi. Foila cúrur mazé de asé Pakistanor torfóttun ARSA, Islami Mahaz, RSO, ARA, híinore de asé Pakistanor torfóttun modot gorér. Dhoilla dhoilla saman ókkol di feçaibar thaimor mazé de asé Thailand edde Bormar border or mazé de asé dóra háiye hén hiyóre Mogor midiya ókkole ziín dúkabaz misá midiya asé híine leikké de dahá zar, zibá niki Arkan Press buli hoiyóre Mogor midiya, Mog bagir midiya asé híbattu leikké de dahá zar, híinor babote kessú hotá hoiyúm. Aró 400-500 foijjonto Rohingya koum dalal ókkolor fádot foriyóre, dalal ókkolor báilot foriyóre de asé Rohingya koum dec bidece táibolla buli héndilla kessú maincóre Bormar torfóttun de asé hámla goijjé, híinore de asé arekbar Bangladecor sorkaror torfóttun arekbar basai lodde, arekbar de asé Bangladecor sorkarottun basaiyóre lodde, híinor babote kessú hotá hoiyúm. Toi arekkán de asé Teknaf elakar kessú maincé de asé Mog bagi ókkololla saman ókkol, hána ókkol, nicá ókkol, dhoilla dhoilla hóraf jinis ókkol nizadde, héndilla kessú maincóre Bangladecor Teknafor elakar BGB torfóttun gereftar goijjé. Ze manúic gíne niki Mog bagilla buliyóre háiddo ókkol, saman ókkol nizadde, héndilla manúicore dóri félai de, híinor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí aró din bodin de asé Arkan Rohingya Salvation Army loiyóre de asé, ziín Mog bagi ókkol asé, híin loiyóre din bodin lorai ókkol soledde, mujahidin ókkol de asé, Allah pake kamiyabi goródde, híinor babote kessú hotá hoiyúm. Toi foila cúrur mazé de asé, ziín niki Pakistanottun, dhoilla dhoilla decottun de asé, ziín niki Rohingya koumore modot goríbolla buli hoiyóre, Rohingya koumor party ókkolore, ARSA, RSO, Islami Mahaz, ARA, híinore modot goríbolla buli hoiyóre, dhoilla dhoilla decottun manúic ókkol aiccé hoó de asé. Hítarare Thailand or de Bormar border ottun dóri félaiye, héçe de asé 11 zon foijjonto de asé Pakistani manúic asé, ekzon de asé Afrikar manúic, ar ekzon de asé Cinar manúic, ar ekzon de asé Kazakistanor manúic, aró ekzon Misiror manúic asé hén hoiyóre hoódde dahá zar. Aró kessú manúic Afrika hoi de ziyán asé híyanor manúic hén hoódde yó dahá zar. Toi hás gorí de asé ze manúic híinor nam dóijje de asé, hé manúic híine de asé Rohingya koumore ar ARSA re, Islami Mahaz, RSO re de asé modot gorér buli hoiyóre, Rohingya koume de asé hórafi ham goríbolla ostro ókkol anédde tarálla hén hoiyóre de asé misá zútha elzam ókkol Mog bagi ókkolottun lagadde dahá zar. Aró dhoilla bodhoilla de asé fitnai hotá ókkol, háñsorette hotá ókkol hoiyé de dahá zar, zibá de asé Arkan Press midiya asé, híbattu leikké de dahá zar Mogor. Hás gorí de asé híin hon hálotor mazé no, ziín añárar Arkan Rohingya Salvation Army ókkole, ziín mujahidin ókkole Rohingya koumor ziín lorai gorédde asé, alhamdulillah, tará de asé mariyóre lodde asé, Allar pakor torfóttun, ar de asé musáda goríyore zebá endine suro saman kinedde, héndilla kessú asé, alhamdulillah, Arkanor mazé din bodin lorai gorar mazé asé, Mog bagi ókkol loiyóre, ziín musolmanore kotol goijjé de ducmon ókkol asé, híin loiyóre, zindigi bosór zetodin foijjonto Rohingya koumor hók no fa, zetodin foijjonto Rohingya koumor right no fa, zetodin foijjonto Arkanor mazé lorai solibo, lorai gorat táibo, alhamdulillah. Toi hás gorí de asé Mogor midiya ókkole dhoilla dhoilla furi kissá ókkol, beca beci fitnai hotá ókkol hoódde dahá zar, híin de asé añárar koume hánot no gélaiba buli añára aca gorí. Hás gorí Bangladecor refugee camp ottun 300-400 foijjonto manúic ókkolore de asé dhoilla dhoilla decot aníbo buli hoiyóre de asé niyalai de boro boro boat ókkolor mazé boijjé de, híinore de asé Bormar ziín navy ókkol asé, Bormar de asé ziín police ókkol, sorkar ókkol asé, ziín Bormar de asé sorkar ókkol asé, hítarar torfóttun de asé hámla goríyore de asé 10-12 zon foijjonto Rohingya koum de asé gáil óiye hén hoódde dahá zar. Aró de asé tarare basai loibolla de asé ziín Bangladecor sorkar ókkol asé, hítara de asé beca beci kucíc ókkol goijjé, kucíc ókkol gorat asé. Toi hás gorí de asé goto 2 háfta ageyó de asé añárar Rohingya koum de asé Malaysia, Indonesia eballa buli sail de héndilla kessú maa boinaindor aij foijjonto hóbor ókkol nái, kessú masum ókkolor, kessú zuwan ókkolor hóbor ókkol nái de héndilla de asé. Hás gorí de asé kessúre de asé dóri félaiye, kessú de asé mori giyé héndilla cót cót añárar Rohingya koum. Din bodin de asé añárar Rohingya koum dhoilla dhoilla decor mazé eballa buli hér saá de héndilla kessú manúic din bodin de asé janor hótara ór, ar de asé tarar izzotor hótara ór, hítara buzí no farer. Hás gorí de asé eçé de asé dalal ókkolor, ar de asé dhahañt ókkolor, Mog bagi ókkolor hosúr dibar kessú nái. Kiyólla hén hoilé ziín Malaysia bidecor mazé aibolla saá de asé manúic híin de asé nizor issá, tará gín tará aiyér de, iín dikár foriyó, iín zanar foriyó, fottek din manúic moredde, fottek din manúic dóredde, iín zanar foriyó zodi aiyér de óile híyan de asé tarár izzotore, tarár janore de asé tará nize bazi di féladde héndilla ói zargói hás gorí. Toi hás gorí Arkanor ziín musolman ókkol asó, ze zeçé asó, Allar waste onora ze duror mazé asó, hé duror mazé hefazotor sáñte cúdu Allaré razi goríbolla buliyóre, fañs wokto nomás foriyóre, hás gorí onora ze ze duror mazé asó, hefazotor sáñte táibolla cesta goró, Allaré sibi dóriyóre boi táko. Hás gorí dhoilla dhoilla decor mazé ziíne aibolla báfo de sinta goró de asó, Allar waste no faille behétor óibo. Onora janor hefazot nái, onora de asé izzotor hefazot nái, hé zagar mazé onora no faille behétor óibo. Toi hás gorí aró kessú manúic de asé no zon foijjonto Bangladecottún dhoilla dhoilla saman ókkol loiyaré, dhoilla dhoilla cis bis ókkol loiyaré de asé, Mog bagi ókkolólla ané de héndilla kessú maincóre Bangladecór sorkaror torfóttun de asé ítarare gereftar goijjé. Dhoilla dhoilla samanor bútore ziín soil ókkol, tel ókkol, moris ókkol, ar de asé gaza ókkol, nica ókkol asé, híin de asé Mog bagi ókkolólla aníbolla cesta goijjé de héndilla kessú maincóre de asé Bangladecór BGB, Teknaf elakar BGB torfóttun de asé gereftar goijjé. Hás gorí de asé Bangladecór sorkarore añára dónnobad zanai, beca beci cúkuriya zanai, Bangladecór bordaror sefti raikké de híanolla buliyaré, tarare de asé mozbutor sáñte raikké de híanolla buliyaré. Noóile de asé kessú kessú maincé de asé mili zuliyaré de asé Mog bagi ókkolólla háiddo ókkol fatháibolla beca beci cesta goré. Hás gorí Bangladecór sorkarore añára beca beci cúkuriya adai gorí, kiyólla hoilé añára Rohingya koumore beca beci sahara diyé, añára Rohingya koumore beca beci modot goijjé de híanolla buliyaré. Toi aró de asé Arkan Rohingya Salvation Army mujahidin loiyaré, ar dhoilla dhoilla partir báiyain loiyaré ziín Arkanor mujahid ókkol asé, Mog bagi loiyaré de asé din bodin maramari ókkol, din bodin lorai ókkol ódde, alhamdulillah. Toi hás gorí Arkanor mazé ze mujahidin parti báiyain asé, Arkanor zominor mazé lorai gorédde báiyain asé, híinoré de asé añára fari de óile soport gorí, ettefak óibolla buli ar Allar hañsé dua gorí. Alhamdulillah, din bodin de asé fottí uggwá parti de asé Rohingyar hókolla, Rohingyar azadilla buli ar ham gorédde dehá zar. Allah pake de asé kafer ókkolor mukabelattún, kafer ókkolor lorai gorédde híin de asé mujahidin ókkolor din bodin zitadde dehá zar. Hámaká e hazzonto gáil óibo, e hazzonto cóhid óibo. Arkanor zominor mazé ze mujahidin báiyain zadde asé, hé báiyain de asé nizor janoré dibolla zadde, cúdu Allar raz goríbolla buli ar nizor hókore faibolla buli ar Arkanor zominor mazé Islamore kayem goríbolla buli ar. Toi hás gorí Arkanor zominor mazé Rohingya koumor mujahidin báiyain de asé nizor hókolla buli, nizor azadilla buli ham gorédde asé, ítaralla Allar hañsé beca beci dua goríba. Ar de asé militari loiyaré de asé, Mog bagi loiyaré de asé, din bodin de asé long time foijjonto maramari ókkol ór, militarir torfóttun de asé jahaz loiyaré, bot loiyaré, ar plane loiyaré, drone loiyaré beca beci hámla ókkol gorédde asé din bodin. Ziín Mog bagi ókkol asé híinor uore beca beci cót cót Mog bagi ókkol de asé din bodin mori zargói de, din bodin de asé gáil ódde, din bodin de asé hálak ódde héndilla dehá zar. Hás gorí incállah Arkanor mazé de asé beca beci hom thaimor mazé añára Arkan Rohingya Salvation óite dhoilla dhoilla Islami Mahaz, RSO, ARU, híin zodi ettefak ói ham goijjé de óile añára zoldi zoldi Arkanor mazé zai farim buli acá gorí. Ar de asé militarir torfóttun de asé Mog bagire dhákaibolla beci beci kessú ókkol gorér. Toi hás gorí añárar ducmon óilde duwa, uggwá de asé militari ziba asé, ehónor thaimor mazé ziba Mog bagi asé, híin de asé dinúwa añárar ducmon. Dinúwa de asé añárar Rohingya koumore musolman de híanolla buli ar decóttun niyalai diyé, forok gorí ar añárar mozlum maa boinaindore de asé zulum goijjé. Ziín musolmanor mosjid madrasa ókkol asé, fara ókkol asé, híinore de asé ufurai diyaré dóngco gorí félaiye, moidan banai félaiye. Híinor mazé de asé ar bar wafes zaibolla buli ar mujahidin báiyainde kucíc gorér. Toi hás gorí de asé Allar hañsé taralla dua goríba, ze zinti fare hínti de asé taralla buli ar musaada goríba. Añár hotá eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.